Ағбандағы олған садтар аразында хакас тілінең иртчеткен марығлар ӱр ниместең пасталғаннар. Сурынғастары ікінҷі ле хати полча. Мында палаҷахтар хакас тілінең нымахтар, ойыннар, кип-чоохтар чоохтап кӧзітчелер. Тиксі марығда 18 олған сады араласча. Оларның аразында иң талымалары ла тӱгенҷі марығласта аралазарлар. Мында Талаҷах олған садында талағлар парчатханын кӧрчезер. Палалар «Теремок» орыс чонның нымаан хакас тілінең уғаа ипти кӧзітчелер. Оолағас-хызыҷағастар сидікте чоохтасчатсалар, че кӱстенчелер, анзы даа махтағлығ. Мында уламох санаторный олған садынзар чӧрчеткен палаларның іҷе-пабаларын махтирға кирек. Ӧӧнінде оларның кӱстенізінең пу нымах тимнел парған. Пазағы нымах «Хызыл пӧрігес ідӧк» орыс чонның нымаа. Пу Арчыҷах олған садының иркеҷектерін тимнеен Сарима Романовна Тюренева. Ол пу кӱнҷек пӧлікте хакас тілін апарча. Ағаа нымахты тимнирге воспитательлер, кӧг пӧлиинің устағҷызы паза іҷе-пабалар кӱстеніп полысханнар. Пу палаларнаң хада мин ікінҷі чылы тоғынмарым, прайзын чахсы танчам, олар мині чахсы танчалар, анаң улуғ сидіксіністер тоғынарға учурабааннар. Прайзы пілчеткен «Хызыл пӧрігес» нымахты олғанахтар пос оңдайынаң кӧзіт пиргеннер. Мында пӱӱр ачынаң нимес, че хыйға полча. Ол пасхаларын хыйыхтирға чарабас полчатханын пілче. Мындағ нымахтар хоостыра палалар хакас тіліне паза посты иптіг тудынарға ӱгренчелер. Талаҷах олған садында прай читі олған сады талағ ирткен. Оларны прайзын махтирға кирек. Паза «Алтын палығастың» ойынын алынҷа таныхтап саларға сағыс пар. Олар чатхан кӧӧ паза сарын пастыра кічіг ойын турғысханнар. Хара хуснаң чибіҷектер адалча. Мындағ марығлар иртірчеткен ӱчӱн Ағбандағы ӱгредіг устаана, олған садтағы улус паза іҷе-пабалар алғыстарын читірчелер. Сурынғастар марығның чиңісчілері тізең Кристаллик олған садында 30 мартта табылар.